Khub thib ob no nrau nrau thiab nrau cov na. Nrau mas zoo saib xwb na, tus no sib phim kawg nkaus li thiab tias mas tus tom no kub caws zog xwb na. Xyuas thiab lawm na. Txhob mas nyom xwb no na, txhob no ces tau lub nyom na. Tseem nplua loj thiab. Txhob nyom nkaus lawm. Yog, yeej kiag lauj. Txhob yeej kiag lawm na, muab no. Tus kub ntev tam no lawv kuj cab sab cab tuaj na. No lawv kuj cab nyob rau sab Phaj Lug nyob rau lub tshav no kiag yom. Nyob rau hauv zos no, tus kub lug tom ntej, kub ntev zog na. Ces lawv muab coj tso nrau thiab puas nrau li cas. Nrau lawm na, tus ntshai tas siab nrho. Kub ntev kub ntse rau yog tom no. Kub ntev kub ntse rau, yog tom ntsia yog dab ntaj, ntsia dab ntaj yog twb ntshai. Txhob tshum, txhob nthe lawm. Tus pem no thawb. Ces nws sib saib thiab nws puas tau rau. Xyuas lawm los. Thov, neb vam hlua me. Tham lawm. Txog tiag tiag. Txawj tas siab nrho no.